Witajcie telewidzowie w tym pięknym dniu otoczeniu natury. Marcin jeszcze śpi, mieliśmy dosyć ciężką nockę. Najpierw Marcin nie mógł zasnąć, a jak on zasnął, no to ja się wybudziłam i tyle pospaliśmy. Odgłosy natury nam nie dawały pospać, plus jeszcze tutaj jest kot i ma małe 2 kotki. No i wszystko super, my lubimy zwierzęta, ale zaczęły piszczeć o 6 rano i jeden jeszcze nie dawał rady wejść po schodach, bo był za mały, inny już wlatywał i cały czas piszczał albo coś rozrabiał i mama też ich cały czas tam nawoływała. Więc generalnie tak gdzieś coś złapało tego kota później, aż Marcin podskoczył na łóżku, wybudził się i no i tak. No ale stwierdził, że idzie dalej spać. Ja już nie mogłam tak czy siak zasnąć, teraz już trochę się z tymi odgłosami uspokoiło, ale nad ranem no typowe odgłosy dżungli. Więc przyszłam tu sobie nad rzekę, akurat był wschód słońca z tej strony, znaczy z tej strony. No i obserwuję, jak rzeka płynie. Jestem no, w szoku, jak szybko przybiera ta woda. No ja gdzieś przed chwilą tutaj siedziałam i klapki mi się zalały i dopiero się zorientowałam, że poziom wody się podnosi. Dosłownie z 10 minut wcześniej zastanawiałam się, na ile tu jest głęboko i czy można przejść przez rzekę, ale w tym momencie widzę, że jak ta rzeka przybiera, no to tutaj jeszcze są te kamienie, a tu już dalej nie widać dna. A jak siedziałam, no to wydawało się, że jest bardzo płytko. Teraz wstawimy Wam te kilka sekund, co nas rano budziło i jakie były widoki. Nadal nie mogę nadziwić się, w jakim tempie przybiera ta rzeka. Ja muszę cały czas coraz wyżej przechodzić. Ale tutaj zauważyłam, że ławka jest tak samo jakby brązowa, więc nie wiem, czy ten poziom wody nie podnosi się aż tutaj do góry. Może do tych schodów tutaj, bo naprawdę ta ziemia, gleba jest tutaj wilgotna. No i po tych sznurach bym śmiała twierdzić, że tak, ale zobaczcie, jaka jest jeszcze różnica. A teraz idę do kuchni zobaczyć, co dobrego jest na jedzenie i ewentualnie budzić już Marcina. Na pierwszy rzut oka mamy owoce, tu jakieś słodkości, przekąski, babeczki. O, są jajka i ogórki, to coś dla Marcina. Jajeczko jak pięknie usmażone w serca i w jakiegoś kwiatka. Jest ryż. O, dobra, to ja też będę miała co do jedzenia, że tu się dzisiaj nasilić. Pięknie tutaj zrobione, nie przeszklone, ale takie przechodnie miejsce. I tutaj jest kawa, herbata. Co tu jeszcze mamy? A, sok, wodę i tosty, jakieś dżemy. Kawka zrobiona. Czas obudzić mojego księcia. Ale ja widzę, że tutaj chyba niezła drzemka, skoro nie słyszę, jak ja tu przyszłam. Kawunię zrobiłam. Proszę bardzo. Dziękuję, jak miło. Idziemy na śniadanko. Gotowe? No, od 7 rano gotowe, mój drogi. Bufet? Jajeczka, ryż i ogórki. Więc dla Ciebie to jajka i ogórki. Okay. Myślałam, że najbardziej rano będzie słychać odgłosy tej dżungli, ale nadal, no teraz już są inne. Teraz już nie ma tak dzikich tych zwierząt, teraz już bardziej ptaszki, które powstawały. Godzina 8:15, ja popijam kawkę Marii w pokoju, przyniosła mi. Ale piękny widoczek. Ale spokojniej teraz jest. Rano tak o 6, jak nas tam coś przebudziło, to tak dość głośno było. Ja to całą nockę miałam taką, no nie przespaną za bardzo. Jak nie koty, to tutaj coś innego, coś waliło, nie? Po dachu też coś chodziło. Tak. Ja do 3 siedziałem w ogóle. Nie mogłem zasnąć. No, to Marcin do 3, a ja tak, jak Marcin właśnie szedł spać, to ja się przebudziłam. Gdzieś tam może jeszcze oko przymknęłam, ale to było, wiecie, takie, no już ustaje, to już te koty, dżungla, te tukany, nie wiem, co to robi, takie... Tak, i on tak 6 razy powtarza i coraz głośniej, coraz głośniej. No. Ale jak ja opalony jestem po wczorajszej jeździe, Ja też trochę. czerwony, a nie stosuję kremów przeciw opalaniu, żeby raka nie dostać, więc czasami trochę się tak przypala. Idziemy już na śniadanie i patrzymy na drzewko i nam wygląda to, że to jest granat. I tutaj taki mini wersja, ale z tego to już chyba nic nie będzie. Jeden został, ale to też jakiś taki parszywy już. Oczywiście banany, no to tutaj normalka. Papai nie widzę, przecież papaja jest tak popularna. Oni wszędzie mają papaję. Mango, tutaj... jakie wielkie! O, mangosy, ale zielone jeszcze. Tu są te domki, wczoraj Wam pokazywałem, one są bardziej bliżej rzeki. No i tutaj
kibelki są do tych wszystkich domków, bo nie ma. Mari znowu wyhaczyła te kotki. Jest słodki jest. Ten jeden jest taki przymulony, No. jakby chory trochę, nawet się tam chowa za klapkiem, zaraz nam pokażę. A ten to, zobaczcie, Oj, ten to tutaj za mamą biega cały czas, coś szuka, a ten znowu, patrzcie. tak. Ale dzisiaj przyuważyłam, bo mama mu nie daje tak bardzo jedzenia i się o niego nie troszczy. Siedział, piszczał, biedny Tak? taki. Nawet No. mniejszy jest Tak. widać, ale coś ma z oczkiem chyba. Mhm. O, ale coś schorowane widać. I tak ta próbował- sierść też nawet jakaś taka. No, próbował dostać się do cyca, to tamten go wygrózł, wiesz, taki agresywny był. Mama może go odrzuca. Czy ten schorowany idzie po mleczko do mamy? Zaraz zobaczymy. Tak się czai. Nie wie, z której strony podejść. A tamten łobuz cały czas coś robi. Maluszek sobie jakoś nie radzi sam. Mariczka mu pomoże przy cycuniu. Tutaj Jakiś masz. taki zawstydzony Jak jest. marucisz, to fajnie, tak marudzisz, tu masz dziecka. Mari też mówi, że tamten ostatni... O, no patrzcie. Albo on nie widzi może. A może nie widzi, no, że tam... No tak, bo on cały czas w jednym miejscu siedzi. O, patrzcie. Dorwał się do cycunia? Mhm. O, słodziak. Możliwe, że on nie widzi, bo on cały czas w jednym miejscu jest. Jak braciszek myje braciszka. Sprawdzamy, czy widzi tamten, tak, czy chodzi za Marikiem. Tamten Nie. jakby słabo, tamten bardziej, no. No w ogóle nawet gałki mu się nie ruszają. Możliwe, Może- że nie widzi. Możliwe, że nie widzi. Ale ten jak mu pomaga, o. Zostaw braciszka. Kotki podjadły śniadanie, teraz my idziemy zjeść. Do 10 tutaj podają. Mamy już nasze talerze śniadaniowe. Ogórki, 3 jajka. Marika też ma 3 jajka i jakąś taką sałatkę. Bez ryżu, Marii, dzisiaj nie zaskoczyłaś. Zaraz będzie. To dobry, ryż dobry z jajkami, jak się rozlewa te żółtko. Te kotki to największa atrakcja tej dżungli. Wszyscy się z nimi tutaj bawią, wszyscy jakieś zdjęcia pstrykają. Idziemy nad rzekę, Marika już dzisiaj była, ale kocica polubiła Marikę. Cały czas za Mariką łasi. Marika ją dzisiaj wygłaskała, wczoraj zresztą też. No. Nie odpuszcza. Wracaj do małych. Sprzedany kot. Już mój. Mały nakarmiony. Idziemy zobaczyć. O, powiem wam, że wczoraj byłem wieczorem, to nurt był. No to ja wczoraj byłem, to tam dalej chodziłem. Widać, że wysoko. No mówię ci, jak ja siedziałam, to dosłownie 20 sekund kamień za kamieniem się pokrywał i przybliżało. Ale no to zaraz zobaczymy pod ławkę, czy będzie. No to są jej miejsca. Proszę bardzo, taki sznurek nawinięty na Chodź na ten dziób. paznokcie. Jesteśmy już na samym dole. No ja wczoraj byłem, no to powiem wam, gdzieś tam byłem. Z tego co pamiętam. Dość mocny nurt. Może sterują, bo tam tama jest niedaleko, więc może sterują tą tamą coś, dlatego to jakby poziom się podnosi. Jest. Chodź no koleżanko. Tak, ale jest tutaj, ja wcześniej nagrywałam gdzieś stąd i tak pokazywałam, ile jest do jeszcze do wody. No i to jest taka już ogromna teraz różnica. Ja nie wiem, no z 5 metrów to wydaje mi się, że od rana to tej wody przybyło. Ale powiem wam, że taka woda czysta. Zobaczcie, dno widać, tu się trochę światło odbija, ale woda jest ok. Tutaj jeszcze jest domek rodzinny, są 2 pokoje. Jakbyście byli z dzieciakami, to fajna opcja. Patrzcie, tutaj i tutaj jest od razu ta rzeka. No i te domki wam pokazywaliśmy wcześniej, one są najlepsze. Choć nie wiem, jak jest cenowo, mi się wydaje, że będzie drożej. My płaciliśmy około 80 zł, jakby w drugim rzędzie. No i bez łazienki. Te nie Tak. wiem, czy mają łazienkę ze sobą? Z tyłu mają dobudowane coś, Być. jak było tutaj, jak widzicie, drewniany, a z tyłu jest jakiś cement, beton. Także myślę, że to tam jest łazienka właśnie. Na dzisiaj już wszystko wyprzedane. Tak, jak będziecie W na hotelu. KO Sok jechali i chcielibyście sobie właśnie dzień czy 2 spędzić jeszcze przed jeziorem w takiej dżungli, no to myślę, że to jest dobra opcja takie za niewielkie pieniądze, bo tutaj też widzieliśmy, że hotele potrafią kosztować ładnie. Także za niewielkie pieniądze jeszcze ze śniadaniem. I tylko trzeba mieć skuter tutaj, bo chociaż jest restauracja, oczywiście jest, można tu siedzieć cały dzień. Sam dojazd tutaj. Znaczy pewnie z A do B by Ci przewieźli i okej. No ale mówię, no to jest już takie siedzenie po prostu i później typowa wycieczka, kupienie stąd czy z jakiegoś innego biura. Stąd póki co nie polecamy. Nie byliśmy, ale naczytaliśmy się opinii, jak to wygląda od nich. 2,5 tysiąca batów. No to też nie jest mało. Około 200, około 300 zł. prawie, tak. No właśnie, 300 zł. A no warunki, jak zobaczyliśmy i oceny na Google, no to same jedynki ostatnio i że nie warto, że złe jedzenie, że ktoś się rozchorował. Większość tych domków na tych wodach to są już takie, wiecie, swój czas już mają za sobą. No i właśnie, ale no pod tym to ludzie pisali tak, że nie warto. No. My już spakowani w nasze plecaki, wyprowadzamy się, ale jeszcze nie opuszczamy na 100% tego hotelu, zostawimy nasze plecaki, bo jedziemy tutaj dookoła pozwiedzać kilka miejsc. Gotowa na wyjazd? Jak najbardziej. A się robi gorąco. W nocy trochę zmarzłam, nawet wiatrak powiedziałam Marcinowi, gdzieś tam sknęłam, że mówię wyłączaj wiatrak,
A teraz... Tak, w nocy nad ranem, gdzieś 4, to naprawdę było już tak, że trzeba było się tym kocem przykryć. A ja mam tak czerwone ręce od wczorajszej jazdy, że mnie dzisiaj szczypią. Wyszedłem tylko na zewnątrz, koło godziny 9, no to... Te kotki dzisiaj się kręcą wkoło nas cały czas. Zobaczcie, jak braciszek z braciszkiem leżą i odpoczywają. Ten taki aktywny to go pilnuje. O! Patrzcie na to. Jaszczurkę upolowała. Jeszcze nie mów, że się podzieli. Że się z małymi podzieli. Małe będą jaszczurkę jadły. No czegoś takiego to jeszcze nie widziałem. Ja też nie Ta jaszczurka jeszcze żyje, patrz. O nie! Ona ją tylko przyniosła. O matko! Ta jaszczurka jest szybko, ale kot jest jeszcze szybszy. Ale akcja. No to jest dopiero dżungla. Matko, już po jaszczurce. Słychać, strzelają. No. Tak? Poszło. No tak, ciekawe. Zje? Jaszczurkę zje? Pani powiedziała, że nie, ale... No właśnie, ale widać, że no jak już... Mały też chce jaszczurkę. Patrzcie. Jaszczurka zwisa z buzi. Jej, on normalnie w połowie już jest. Ta. No. Nie chcę tego widzieć. Albo pożuje i wypluje. O, zjadła. I tyle z tej jaszczurki. Ale dobra kocica z niej. O ja. O, i teraz mały ma już mleko. Tak to działa. Powoli się zbieramy, przestawiliśmy skuter tutaj pod daszek, bo był tak gorący, że się nie dało wsiąść. Jeszcze trzeba trochę poczekać, bo parzy dosłownie. O, jaki piękny motyl duży. No, a przed chwilą co widziałam, znaczy tutaj w sumie jest, za mną. Widzisz? Mały baby ananas. Ale Zobacz. malutki jeszcze, no. Ale to chyba będą też z tych małych, co sprzedają. Skuter ochłodzony, można ruszać, mamy 6 punktów na trasie. Zobaczymy, ile nam to się zajmie. Która jest godzina? Za 15:11, ale na pierwszą atrakcję, którą jedziemy, nazywa się Hängebrücke po niemiecku. Ruszamy. Co tu Niemcy robią? Dosłownie 3 minuty i jesteśmy już na pierwszej atrakcji Hängebrücke. Kto zna niemiecki, to wie. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Dobrze wymawiam? Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No to zaraz Wam pokażę Hängebrücke. Jakby ktoś chciał jeszcze jakiejś stylizacji tutaj właśnie Na Hängebrücke. to można się zaopatrzyć w kapelusze, w torepusie, co tutaj jeszcze, w jakieś sukieneczki nawet, tak? Okulary. No, Tak, jest ładne tutaj. zdjęcia można tu pewnie porobić. A zobaczmy jaka cena. 200 batów. To nie tak źle. To nie tak źle. Tutaj jest 4 zł. 160 batów. Ej, To jak? to jak Patrz, na jakimś tanim jaki markecie. ładny. A spytaj ile za wypożyczenie. Do Hängebrücke na zdjęcia. Trochę duży, nie? Duży, nie? Taka meduza trochę. Na Hängebrücke może wejść maksymalnie 20 osób. A już Wam pokazuję, co to jest dla tych, co nie znają niemieckiego. Most wiszący. Dokładnie. Tłumacząc słowo w słowo. No jednak to siedzenie ze mną na coś się zdało, Marcinku. No tak, gdzieś tam wyłapuje powoli. Tak, no wygląda to fajnie. W sensie jest wiszący, ale nie jest jakiś drewniany. Widać, że ma stalową konstrukcję. Zaraz pójdziemy na środek, a na środku pewnie będzie najlepszy widok. Ale cykady dają. Ale fajny widoczek. Zaraz Wam pokażę, jeszcze nie jesteśmy na środku. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jeszcze kawałek. Jeszcze dajcie mi chwilę. O, z drugiej strony widzę Budda jest, też Wam go zaraz pokażę. Dobra, można powiedzieć, że jestem już na środku. Patrzcie, z jednej strony, tam widzicie, góry są. Teraz Wam pokażę drugą stronę. No mówię Wam, dość wysoko ta rzeka jest i płynie dość mocno. A tutaj jest Budda. No to teraz będziemy musieli się przeciskać. Pani jedzie skuterem z takim wózeczkiem, więc my tutaj na taką, tak staniemy. Chowaj się, Mari. Elegancko Pani da radę, patrzcie. Ja to się boję, chyba idę. Na bok, Mari, na bok, albo wsiadaj na wózeczek. Jest pięknie, zmieść się. To nie dla mnie takie mijanie. No, to jest podobnie trochę jak w Nepalu. Przypomniały mi się jakieś te przejścia. Ale widokowo... Zobacz, jaki ładny Budda tam, Pięknie. można iść zobaczyć. O, no ja nie Złoty. ubrana. Nie mam nic, dzisiaj nie wzięłam. Pani mówi, że może nas podwieźć, więc skorzystaliśmy z podwózki. Jedziemy. W takim koszyczku sobie siedliśmy.
No właśnie mieliśmy zamiar iść na drugą stronę mostu, ale pani bardzo przyjemna. No to jedziemy, o! Zaraz końcówka będzie. A tak myślałem, że tutaj są schody jeszcze przed tym, jak skutery jeździły. O! No pięknie. Pani tutaj kursuje, my tutaj staliśmy na tym moście z 10 minut, pani już trzeci raz jedzie. Pani nas przywiozła na jakiś kemping. Widzieliście już małego ananasa, to spójrzcie, tutaj rośnie większy. W ogóle trafiliśmy do pięknego ogrodu. Tamten tutaj to już do ścięcia. Banany, tak, tutaj kolejny malutki, ale ten jaki ogromny, takiego kokosa, co ja gadam, ananasa, to ja nie widziałam. Konkretny. Ogromny jest, no. Piękny jest ten ogród. Tak, tutaj czuć naprawdę tą rajską taką dżunglę. Pięknie. Zaraz sprawdzimy, jak on wygląda z góry. Look in your eyes. I've been hoping for a love like you for a long, long time. We got laughter, we got tears, we got each other. Zobaczcie, jakie malutkie bananki. No mini, ale wygląda, jakby ktoś je w ogóle założył tam, zapętlił. Leśnikiem i znawcą drzew jakiś dużym nie jestem, ale wydaje mi się, że to jest kauczuk. I tutaj na każdym drzewie jest coś takiego. I zobaczcie, to wygląda jak kauczuk, takie mleczko. Tu można zobaczyć, że tutaj powoli cały czas kapie i oni ścinają taki pasek 1 czy 2 i tutaj następny będzie. Jak tu już nie będzie nic lecieć, no to znowu przyjdzie, zetnie trochę i znowu będzie kapać. Zobaczcie, tutaj widać to na każdym drzewie. Tutaj widać, że w lesie sobie rosną dziko ananasy. Jest ich tutaj kilka. Ale jaki ładny kolor mają, taki lekko czerwonawy. Tutaj dobrze widać, bo kapie ten kauczuk. Pani nas wywiozła na drugą stronę tego mostu, tam do jakiegoś właśnie resorciku, ale my już wróciliśmy tym samym mostem i widzimy, że teraz jest więcej ludzi. Pewnie skądś ludzie też tutaj przyjeżdżają, nawet ludzie, którzy nie śpią tutaj w tej wiosce obok. Widać, że coś tutaj się dzieje, lokalna społeczność się zebrała. To jest dosłownie obok mostu. Tam jakbyście się przyjrzeli, to widać most, ale dobra, na moście już byliśmy i zaraz wam pokażę Buddę. Jest świątynia po lewej stronie, a po prawej jest Budda. Nie jest aż taki duży, ale też nie jest mały. Patrzcie. Widzicie? Dość spory, ale bardzo ładnie utrzymany. Na przykład teraz widzę różnicę, jak świątynie wyglądały w Kambodży, a jak wyglądają w Tajlandii. No w Tajlandii to, może nie wszystkie też, ale to wygląda lepiej i są bardziej zadbane. No ten to wygląda na pięknego, jakby to nowo postawione było, patrzcie. Wszystko ładne kolory, albo odnowiony był niedawno. No piękny Budda. Obok tego Buddy jest taki punkt widokowy, można sobie usiąść, podziwiać. Tam jest w tle cały czas ta góra i ta góra przypomina mi trochę miejsce, jak byliśmy na północy Tajlandii. I podobne były wioseczki, że te góry wystawały. Oczywiście zaraz jesteśmy w innym miejscu, no ale takie właśnie podobieństwa ja zauważam. Często kaski zostawiamy na skuterze, jak widzicie w Tajlandii nie ma z tym problemów. W ogóle nie słyszeliśmy, żeby ktoś nam opowiadał, że zginęły komuś kaski. Gotowa? Gotowa. Jeszcze zanim pojedziemy na Tamę, to wydaje mi się, że będziemy mieli jeden stop. A co tutaj zamknięte? A, myślałam, że pociąga tutaj. Kopunka. A tutaj pan po prostu Jakaś pilnuje. kontrola, tak. A my w lewo. My wyjeżdżamy na główną drogę jakąś, tak? Tędy dalej już nie pojedziemy. Pan nas cofnął i mówi, że musimy z powrotem jechać w tę stronę, 2 km i gdzieś tam odbić. Na mapie Marcin coś tutaj dobra. jest? Okej, dobra, no. Jedziemy. Jest, czyli jakoś naokoło musimy to objechać. Wow, ale pięknie. A to jezioro przed nami jak w Nowej Zelandii. Park Narodowy Khao Sok. Jakie ładne kolory. No, wow. Ale znowu jakby teraz już mamy południe i zaczyna nachodzić taka mgła na górę. Tak samo jak wczoraj było. Teraz kojarzy mi się z tym porządkiem w Ameryce. W jakichś takich zamkniętych miasteczkach jak w Simsach. Trawka równo przystrzyżona. Nowa Zelandia. No, pięknie kwiatki tutaj już zakwitły. Drzewka przystrzyżone. Przyjechaliśmy już na Tamę, myśleliśmy, że będzie można wjechać w jedną i w drugą stronę skuterem, że będzie można po niej jeździć. Okazało się, że jest droga zablokowana, no i można się przejść. Tam też wypożyczali rowery, więc podejrzewam, że tutaj nie jest 100 metrów, tylko ta Tama jest dość spora. Więc myślę, że to będzie, nie wiem, ze 2 strony to może ze 2 kilometry
Tam jakie piękne górki Tak. z tymi ujęciami. Piękne widoki, a my też zaraz będziemy widzieć te piękne jezioro. Jak widzicie tutaj na parkingu same minivany i autobusy, no są jeszcze jakieś osobówki, ale skuterami tutaj nikt nie przyjeżdża. Nawet autobusami przywożą ludzi, bo to jest taka atrakcja turystyczna, ta Tama. A my Dlatego my tu mądrze, jesteśmy. tak, skuterkiem, pyk, pyk, pyk. Także myślę, że ten skuter naprawdę to było bardzo dobre rozwiązanie i o wiele więcej możemy zobaczyć. Jesteśmy Tak. mobilni, nie musimy się dopasować do nikogo, spędzamy czasu tyle, ile chcemy na atrakcjach, więc jeśli byście tutaj byli, to naprawdę polecamy, bo no całkiem inaczej to przeżyjecie niż po prostu zorganizowaną wycieczką. I koszty też są niższe, bo tutaj wszędzie by trzeba było płacić no, po kilkaset batów. No, a my skuter za 200, tam niecałe 20 Tak, batów, plus benzynę wczoraj zatankowaliśmy też za chyba, 150, no a to... już przejechaliśmy tam prawie 200 km w 2 dni. Mhm. Także super sprawa. Ładnie ogród zrobiony tutaj dookoła, no, powiedzmy tego jeziora. No, jezioro jest z jednej strony, dobra, nie dookoła, ale tutaj na ten punkt widokowy i zaraz Wam pokażę Tamę. Coś mi się wydaje, że my dalej nie pójdziemy, więc nie wiem po co były te rowery do wypożyczenia, bo tutaj wszystko poblokowane drogi, nie można tam wjechać. No i tak wygląda ta Tama. Główne ujście wody jest tam. No jak widzicie, my tam nie będziemy mogli podejść. No prawie 800 metrów ma ta cała Tama. Ja tu jestem lekko przygotowani, moi drodzy. Ta Tama jest starsza ode mnie. O ile, Marika? Już mała podpowiedź, że starsza. O 40 lat. Nie, no bez przesady, aż taki stary to ja nie jestem. Tylko o 4 lata jest starsza ode O mnie. kurczę, no, chciałam to Czyli powiedzieć. W 1982 roku została zbudowana, a wysokość tej tamy ma 95 metrów i jak tam się przyjrzycie, o, to tam jest od razu elektrownia. Nas dzisiaj na tym jeziorze nie będzie. Nie wchodzimy na łódkę, nie będziemy pływać po tym jeziorze. Mamy to zaplanowane, jak dobrze pójdzie, to na jutro. A dzisiaj tylko zwiedzamy te miejsca dookoła i będziemy uciekać jakieś 20 km stąd. Prawda? Marika już zarezerwowała hotel. Tak, będziemy mogę pływać, się- ale nie w jeziorze. W jeziorze, jak dobrze pójdzie, to będziemy pływać jutro. Pięknie te kolory wyglądają. Czym bliżej podchodzimy, tym widać bardziej taki niebieski, zielony kolor tego jeziora. Tam jest ta Tama, a tutaj jest jeszcze jakaś wystawa poświęcona królowi. Widać, że młody król, starego już nie widać króla, a to było za starego króla zrobione. Kawałek dalej jest ten stary król. Z tego co pamiętam, to chyba Rama 9. No i on tutaj góruje nad tą Tamą. Starczy tej tamy, ustawiamy nawigację, jedziemy na kolejny punkt. 5 minut do kolejnego punktu. Jestem trochę taki rozczarowany, że nie można było tam wejść. Liczyłem na to, nawet nie sprawdzałem informacji, czy można, czy nie, po prostu myślałem, że można. Jakieś zdjęcia chyba kiedyś widziałem z tego, więc liczyłem na to. No i przeszło mi przez myśl też, żeby tam polatać z dronem, ale nad takimi miejscami to się nie lata i też tutaj pilnują, więc lepiej tutaj, moim zdaniem, jak będziecie, to też nie próbujcie. Nie widzieliśmy też nikogo na rowerze, ale widzimy, że jest napis 40 batów, więc wydaje nam się, że to jest 40 batów za po prostu wypożyczenie roweru. Ale na tym obrazku wszyscy mają takie same koszulki, więc może po prostu jest możliwy wjazd na tamę, ale tylko z wycieczką zorganizowaną. Chodź zaraz, ja podpytam tą panią. To jak, Marcin, obstawiasz, że można tym rowerem, czy nie można? Jak z przewodnikiem myślę, że można. Pani powiedziała, że nie można, pokazała mi tylko tu Aha. dookoła i 40 batów za godzinę, czyli jakieś 4,60 zł za rower na godzinę. W sensie nie ma sensu, bo tutaj można iść wszędzie na pieszo maksymalnie. To ile tam było? 200-300 metrów? Nie jest to dużo te 40 batów, ale nie ma tu jakby dokąd sensu. pojechać, bo skoro tam jest zablokowane, na dół też nie można zjechać, no jakby Zresztą zdjęcie jest zrobione na Tamie, więc podejrzewam, że kiedyś można było, bo ja kojarzę zdjęcia, że tam samochody wjeżdżały, ale może się mylę. No nie wiem. może teraz nie można, Może może teraz nie można, no. jakiś taki okres jest. Okej, jedziemy dalej. Okazuje się, że my byliśmy z jednej strony, zobaczyliśmy w sumie lewą stronę tego obiektu, a tutaj po prawej stronie jest kawiarnia i tam jeszcze można na górę dalej wejść. Zaraz przejdę tutaj dookoła. To jakaś ścieżka porobiona. Aha, nie wiem, czy to na dół do jeziora by była? Chyba nie, ale kto wie. No ale z takim widoczkiem kawiarnia też fajnie. Tak jak myślałam, płytki porobione do tego momentu, po prostu żeby sobie zejść, zrobić zdjęcie i tyle. No ale piękny widoczek z tej strony też. Ale my się tu nie zatrzymujemy. Mamy wybraną inną kawiarnię. Myślimy, że z podobnym punktem widokowym. Marcinku, idziesz tam na górę? Gdzie na górę? O, tam na górę. A tam widzę jakiś taki posąg jest. Myślę, że z tej kawiarni będzie spoko, bo widzę, że ta kawiarnia jest na takim cypelku, więc mam nadzieję, że to będzie tam. 5 minut mamy? Ja 5 minut, to chwila. Okej. Zmęczona? No, tak już Gorąco. bym chwilę usiadła, napiła się, odpoczęła. No to jedziemy. To jeszcze nie jest to miejsce, ale tutaj widzimy, że też są jakieś łódki. Nie wiem, czy stąd wypływają, bo to też nie jest port, ale widzę, że tutaj może jakieś prace remontowe albo coś.
No i ten kolor wody już też jest ładny. Jesteśmy już przy kawiarni, mamy jeszcze 50 metrów, no ale tą drogą nie ryzykowaliśmy, żeby zjeżdżać, bo widać, że tutaj jest pozarywane, trochę wylane jakiegoś, żeby tu ułatwić trochę, no przejdziemy się. Stromo też jest w klapkach, aż tak idzie noga bardzo do przodu. Tak, 50 metrów to niedużo. To niedużo, no. Tutaj widzę, że za tymi drzewami i krzakami jest port, tam widać ludzie wsiadają na łódeczkę. Tu można pływać jednodniówki, dwudniówki, także dużo jest opcji, a my idziemy tutaj na kawę z boku. A, widzę już napis, to dobrze, idziemy. No skuterem bym tutaj zdecydowanie nie radziła. Jest dosyć stromo, jeszcze tam górę to może byście przejechali, ale tutaj no ciężko nawet się idzie, tak pcha to do przodu. A jakby trochę popadało, to jeszcze gorzej. Mhm. Kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. W tym przypadku ja teraz będę miał w nogach. Zapomniałem kluczyka ze skutera. Tak to by był, bo nieraz zapominałem, ale tam mamy jakieś dokumenty jeszcze powkładane i jakaś kasa, także idę to zabrać wszystko. No i jest kluczyk. Wiedziałem. Dobra, jeszcze muszę zabrać coś ze schowka. Jestem już w kawiarni. Maria odpala mikrofon. O, jak fajnie klima. No fajnie. Superancko. Okej, chyba działa. Teraz powinno być Cię słychać. No właśnie, nie no, ale fajnie tutaj klimatyzowane, nawet nie weszłam na zewnątrz, mówię, muszę Chwilę odpocząć. odpocząć. Jest już nasza kawa, Marika sobie zamówiła herbatę, no i powiem Wam, że ceny są całkiem niezłe jak na takie miejsce. Wiadomo, jest drożej. Kawa 70 batów, no w mieście 45 za 30. 45, no. W zależności można znaleźć, no ale takie tą, co my w Bangkoku pijemy, to 45, a tutaj 70, no to 25, tak. A w kawiarniach w Bangkoku i 90 i 100. Ponad 100, nawet 130 widzieliśmy, a tutaj siedzimy z widokiem na jezioro. Fajnie. Jeszcze trochę odsapniemy i dopiero wyjdziemy na dwór, podziwiać trochę te widoki. Skrzaliśmy się i to ładnie. I tak oto Marika ma kawę i herbatę. Ja próbuję kawę, mówię z cukrem, bo taka już mi podjeżdża pod mleczko kondensowane. Pytamy pani mówi tak z cukrem, a miała być bez? No i tak. Pani mówi, to nie ma problemu, zrobię Ci drugą, a tą macie gratis. Także Marika ma 2 napoje. Była chwila relaksu, wyszliśmy jeszcze na zewnątrz pooglądać widoczki. A i się teraz jakby ochłodziło, mam wrażenie. Ochłodziło i chmury są znowu I jakieś. chmury, no naszły. Tam za Mariką jest ten port, o którym mówiliśmy, ale nie ma jakoś dużo ludzi. Tak spokojnie. Myślałem, że to będzie po prostu taki natłok, chyba że już wszyscy wypłynęli o tej godzinie. No bo tak w sumie. Druga, o Tak, pierwszej chyba. O 10 zaczynają się te tury. A 10:40 chyba wypływają łódki. Aha, no ale zależy od hotelu, też zależy, czy sami sobie zorganizujecie, czy tutaj przyjedziecie, bo w hotelu widziałam, że jest odbiór 10:30 chyba. I dowóz tutaj to 11, może 11 No to do i 12. tak już. I tak popłynęły. Tak. Więc tak wygląda to jezioro z tej kawiarni. Jeszcze Wam pokażę. Patrzcie, tutaj widzicie, wracają już jakieś łódeczki. No ładnie to wygląda. Tam jak się popłynie dalej, bo tu się płynie, tam się dalej płynie, no i później są te ładne skałki. Kto był na Khao Sak, no to wie, o czym ja mówię. Przyszedłem jeszcze tutaj do portu i widzicie, tutaj łódki wypływają. I jak macie więcej czasu i przyjedziecie sobie skuterem i możecie sobie pojeździć, no to warto przyjechać i popytać o te wycieczki, jak nie w hotelu, to gdzieś w innym miejscu, o ceny i jakie są możliwości. Bo wiadomo, że w biurze podróży, nawet jak będziecie na Phuket, na Krabi, gdziekolwiek, no to Wam wrzucą jakiś hotel i tam pojedziecie i nie macie żadnego wyboru. A tutaj jak przyjedziecie i macie więcej czasu na takim luzie, no to możecie sobie trochę pokombinować. Zobaczcie, jakie rozwiązanie. Jesteśmy no, między portem a tą kawiarnią. Banany w koszyku, cena 20 batów. Tak samo naklejone 20 batów tu, 20 tu. A po środku puszeczka, do której wrzucamy pieniążki. 20 batów, a tak samo QR kod. Świetne rozwiązanie, takie zaufanie do ludzi, a widzę, że to nie jest jedyne. Tam widzę teraz kolejną, zobacz, coś tam jest, to nie wiem co to jest. Jakieś jedzenie. A, jedzenie dla ryb, tak? Kukurydza. Tak, ale to jest fish food napisane. Kukurydza? Kukurydza? Taką zwykłą, twardą kukurydzę, rybę jedzą? No nie wiemy, czy Dziwne. to... No tak napisane. Zauważyliśmy, że jest i woda za 20 batów. No i w puszce jest 20 batów. Ktoś już skorzystał, o proszę. A można wsadzić rękę, Nawet by było 40. i wyciągnąć. A ty tak. już po polsku. Ale no tak w sensie, nie to żebym to zrobiła, ale jakby ktoś tutaj chciał, no to po prostu mnie wyciągnął. Przyjechaliśmy już do hotelu, odbieramy walizki nasze, ja i tej jeszcze zobaczyć do rzeki, czy ta woda dopłynęła do huśtawki, czy nie. Dalej iść nie będę, widzę, że ktoś się kąpie w rzece, tutaj ktoś siedzi na huśtawce, więc huśtawki nie są zalane, ale mam wrażenie, że woda już jakby odchodzi, jest jej coraz mniej. To jeszcze ostatni rzut na ten ośrodek, no pięknie położony, naprawdę w dzikości, w naturze. Cudownie, ale moim zdaniem nie dla każdego to będzie. No my wczoraj braliśmy zimny prysznic, ale pani mówiła, że gdzieś są ciepłe, choć pod prysznicami tam były jakieś pająki, jaszczurki, wszystko, więc ja tam się w tym ciepłym bałam. A nawet jak później szłam obok za drzwiami u nas do łazienki, to już poprosiłam Marcina, żeby ze mną wyszedł.
bo bałam się po prostu jakiegoś pająka czy coś. No i w sumie był taki na przejściu, więc Marcin powiedział, że też jak się kąpał, to wyszedł akurat. Ja już wiem, że dżungla to jednak nie dla mnie. Ostatnie jeszcze spojrzenie na te słodziaczki, ojejku. Papa kotki, do zobaczenia następnym razem. Zabieramy, zostawiliśmy w takim przedsionku kuchni i lecimy. Mamy jakieś 20 minut. Ojej, no ja Ten myślałam, jest że to... cięższy od mojego. Mój? No. O, popatrz. Plecaki zapakowane, ruszamy. Nawigacja ustawiona, czy znasz trasę? W sumie nawet nie znam nazwy hotelu. O, ja w sumie też. No to muszę zobaczyć na rezerwacji. Bamboozled by the way you led me on to think that maybe I could be the one. And baby, I thought you would hold together for forever, but your heart's been changing like the weather. Oh. I thought maybe you were different. Didn't need attention, someone decent. Now you're acting so nonchalant, calling this puppy love. So I'ma take my heart and go. I'ma take my heart and go. I'ma take my heart and go. Do hotelu mamy już blisko, zatrzymaliśmy się po drodze, bo nasz hotel jest na takiej wiosce, w jakiejś restauracji i bierzemy coś do jedzenia. Tu pani już mi tłumaczy. Tak? O, bo menu tutaj no tylko po tajsku, więc trzeba sobie jakoś radzić z tłumaczem. Aha. Jest golonka, znaczy Golonka? się, ale znaczy nogi takie, wiesz, Aha. same nogi pani pokazała, ale pachnie no taką golonką z Kosamui. Dostaliśmy obydwoje już nasze zupy. Moje mięso wylądowało u Marcina w zupie. Do tego Marcin ma 2 jajeczka. A zupa dzisiaj ciekawa w smaku. Wołowina, czuć, ale pierwszy raz jem taką bulion wołowy z takim kwaskowatym posmakiem, dość mocnym. Nalałem sobie jeszcze trochę sosu rybnego, ale ciekawa, naprawdę dobra. Ja lubię takie smaki mocne, zresztą zobaczcie jaki ten rosół jest ciemny. Mi też bardzo smakuje. Smacznego. Dziękuję. Mamy to obiad zjedzony, więc wsiadamy na skuter i jedziemy. Jeszcze chwila i będziemy. Przyjechaliśmy już pod nasz hotel nowy. Proszę bardzo, jak ładnie wygląda. Mariczka coś takiego znalazła, tylko tutaj nie widać żadnej recepcji. Basen też ładny. No niestety, patrzcie, słońce jest tam za tą palmą. Na basenie już nie ma słońca, więc tutaj trzeba być. No tak powiem wam 12:01, żeby słońce było, no ale jak my mamy wprowadzkę o 14:00, no to nie ma Będziemy korzystać. Będziemy korzystać zaraz. Ciepło jest, można siedzieć i w cieniu nawet. Okej, wszystko załatwione. Idziemy teraz na drugie piętro. O, patrzcie co to. Ładowarka do samochodu. Jakby ktoś chciał. Pokój 204. Taki parking tutaj mamy. Ale to nie o parking chodzi. Zobaczmy Zaraz zobaczymy. pokój. Aż taki ładny? Ale widok! Zobaczcie. Ale mamy widok. Dobra, ja wam od razu pokażę ten widok, bo to jest najlepsze w tym wszystkim. Tylko pozwólcie, że otworzę ten balkon. Czy on otwarty? Otwarty. Patrzcie, jaki widoczek na góry. No piękna sprawa. Oj, krzesełeczka, tu można sobie posiedzieć. Ja to zaraz jadę, lecę do basenu się schłodzić. No nie no, widoczek pierwsza klasa. Bajka. Teraz wam pokażę pokój. Łóżko. Tutaj stoliczek. Duże łóżko. Biureczka, lodówka, jakaś pufa. Czajnik, telewizor, szafa jest. Kurczę, sofa nawet jest. Bajka. Jest światło, Mariczka jest. Jest. Ktoś tu w komentarzach na łazienkę narzekał, ale łazienka standardowa, można narzekać na otwarty kibel tylko. Ale Aha. tak, to ja, piękna sprawa. Ja zadowolony, pięknie jest. Narzekali jeszcze tak samo na koce, że są do przykrycia, że nie ma pościeli. Faktycznie, że A to często spotykane właśnie, że tylko tutaj. koce. Tak. Ja już wolę pod prześcieradłem. Daliśmy $34, 131 zł. No fajnie, lodóweczka, szampon, w ogóle. I ten widok to Widok jest. najlepszy. Wow. Ja idę, krótkie gacie zakładam i lecę do tego basenu. Jeszcze raz wam go pokażę z góry. Ja też. Piękna sprawa, ale zobaczcie, mało ludzi jest, chociaż może teraz się trochę poschodzą, bo akurat jest taka godzina, że się ludzie wprowadzają. Basen nie musiał długo na nas czekać, dosłownie chwilę się rozpakowaliśmy i już jesteśmy. O, tam jest nasz balkon. No i ja tu zaraz skakuję. Jak wam powiedziałem wcześniej, nie ma słońca, słońce jest już tutaj, więc one, o, tutaj jest dokładnie. Więc było tutaj jeszcze może z godzinę temu.
Jak przyjechaliśmy, to jeszcze na leżakach tutaj było. A, no to widzicie, ale już teraz coraz będzie dalej, bo jak już jest teraz tutaj już na dachu, no to tylko tam. Uwaga! Raz, dwa. Piękny skok. Jak woda. Cieplutko. O, jeszcze ucho mi nie działa dobrze. Tak? Jeszcze trzyma po ostatnim locie. No, to nie będzie nurkowania przez najbliższy czas. No nie będzie. A jak woda? No ciepła. Ale patrzcie, że tutaj by słoneczko grzało teraz. No jutro Fajny tutaj relaks. ze wschodem słońca. Od 6. Od 6. O, tutaj głębiej z tej strony. Koło 7 chyba jest wschód słońca, wydaje mi się. A już też chyba. 6 coś na pewno. Ale myślę, że warto tutaj przyjść ze wschodem słońca. I będziemy mieli słońce z samego rana już w pokoju. W pokoju, dokładnie. Czyli tutaj, no w basenie też. Ale fajnie. Myślałam, że to jakieś food truck i będzie jedzenie, a tutaj jedzenie tylko śmieci. No, wywożenie śmiecia. You look up with those angel eyes. I remember what I'm fighting for. Oh, the victory cannot be denied. You're the fire in my bones. Oh, the song upon my soul. And I gotta let the whole world know. Every day when the sun rises, I feel love beating down my door. Posiedzieliśmy do zachodu słońca. Słońce już gdzieś tam nam z tyłu zachodzi. Zaraz będzie ciemno. Wracamy powoli już do pokoju. Wróciliśmy już do pokoju i to jest widok z naszego balkonu. Jeszcze trochę widać te górki. Ale my jeszcze zbieramy się szybko, bierzemy jakiś prysznic i spadamy w miasto, jakąś kolację zjeść, tu jest nasze łóżko. Mari gotowa? Gotowa. Mari przypina jeszcze mikro i spadamy. Działa? Działa chyba. No, działa, widać, że Raz. widać, że się świeci. Więc jedziemy na kolację. U nas jest jeszcze takie miejsce, zobaczcie, sami mężczyźni siedzą. O, widzę jedną kobietę, nie, dwie, dobra. Tutaj są kobiety osobno, kobiety robią co innego. I patrzcie, leci mecz, tutaj Premier League na żywo. Chcesz jechać, czy ja mam jechać? Nie no, jedź, może jutro W dzień. pojeżdżę w dzień. I tym bardziej teraz tutaj... A nie, chyba tutaj dobra droga Tu była. kawałek było tylko, a ogólnie mamy blisko, jakieś 3 minuty i będziemy Ale- w mieście. No, te drogi tutaj są dosyć dziwne, bo jakby idą dwa pasy w jedną stronę, ale te dwa pasy są przedzielone, jakby u nas zjazdy były już porobione, nie? I później z tego pasa, jeśli chce się na drugą stronę przejechać, to trzeba pokombinować, gdzie zjechać na ten jakby Kilka zjazdów trzeba zrobić. środkowy i później z tego środkowego znowu gdzieś tam, no. Także nie, jedź dzisiaj. Dojechaliśmy na nocny market, widzę, że jest otwarty. Ale na pierwszy rzut oka to mamy tu kaczkę, jeśli się nie mylę, tak? A kaczki to chyba my nie chcemy już. Kaczka popularna była w Kambodży. Ale Tutaj tu- kurczaki są A jeszcze. to? Co to A będzie? jakaś skóra, widzę, słonina. No, czy Wieprzowina, nie dla Ciebie? Ale nie, dla kaczki też widać, że one chyba raczej takie trochę podpieczone tylko. A dobra, idziemy, przejdziemy. Widzę, że już też niektóre pozamykane. Tajskie KFC to musi być wszędzie. Ale to jest cały korpus. Korpus, tak. Matko. Rosołowe smażą na głębokim w panierce. To pierwsze to widzę raz. Tutaj jakieś kotleciki, parówki. Końcóweczka. No to końcóweczka. Tutaj do 9 to mało turystyczne miejsce, to tutaj końcówka. Tutaj widać, że na tych na pewno jakieś mięso sprzedawali w dzień, podejrzewam, ale już zamknięte. Tutaj są jeszcze jakieś owoce. Czy to jest baby mango? Baby mango. Okazało się, że nic nie znaleźliśmy dla siebie, więc jedziemy. Widzieliśmy jeszcze jakieś zupy po drodze. Tak przy markecikach tych małych, więc no spróbujemy tam jeszcze. No przy 7-Eleven, przy Lotusie chyba ktoś stał. Tak. Także przy takich jakby marketach stoją wódeczki przy drodze. W popularnych miejscach to te miejsca są otwarte do 23, czasami nawet do północy. A tutaj 9 i do domu. Ale to może to jest taki bardziej lokalny market z Tak, tak. warzywa, owoce, bo tam w środku było więcej owoców, warzyw. Tak jak było Aonang. I jeszcze wcześniej, i na Krabi też tak było, że oni zamykali ten malutki market z tymi owocami, wszystkimi warzywami wcześniej. A ten lokalny, ten weekendowy był dłużej otwarty. Tam gdzie turyści, wiadomo, no to... No tak, no wiadomo, gdzie turyści to biznes. Zatrzymaliśmy się po drugiej stronie ulicy, Seven mamy z tej strony. No i tu widzę, są jakieś, tam widzieliśmy zupa wcześniej była, to najbardziej mnie zainteresowało. Tutaj co my mamy? Też jakieś na głębokim oleju coś smażone. Tu jakaś ryba, kurczak, pani, o papaja salat robi, widzę. O, papaja, salat to ja bym też zjadł. No tutaj raczej nic z tego. Tutaj co pani ma? O, też ma pani jakąś zupę. No tamta zupa lepiej wyglądała. Deser, tu jeszcze są jakieś naleśniki.
No ja naleśników nie wiem, chyba że Marika chce się, skusi się. A jak mamy 7-Eleven po drodze, to ja skorzystam, wejdę coś kupić. No ale zobaczcie, jak 7-Eleven, to i piesek pod drzwiami, no. Gdzie byśmy nie byli w Tajlandii w sumie, to często leżą pieski. Jeszcze machają ogonkiem, tak? Ty też machasz, czy nie? Ostatnio kotki też. Ostatnio kotki, ale to już kotki nie w 7-Eleven. Kotki to jest dużo tutaj w hotelach, ale pieski no to leżą pod właśnie 7-Eleven. Nie wiem czemu. Co wy czekacie na jakieś jedzenie? Mari odkryła, że te kanapki mają bardzo mało kalorii. Mało jak mało. Ta ma 340, ale to wcale nie jest dużo, bo tu jest podwójna kanapka. Jest jedna z serem, cały kwadrat, w sumie cała kanapka, a druga jest ze szpinakiem i z serem. A ta pojedyncza ma 280, bo ona ma podwójny ser i wiecie, że ona jest moją ulubioną. Ale te, jak coś, to też polecam. W sumie tylko raz ją jadłam, ale bardzo mi smakowała. Ile ma? 340. Ta ma 340. No to jak sobie tak policzę, no to śmiało mogę... z 6 dziennie takich zje. Po 2 na każdy posiłek. No i co, źle? I się kalorycznie zmieścisz. Kalorycznie tak. Czy będę najedzona? Myślę, że tak. Po 2 kanapki. One tak zapychają. Który dzisiaj? No. Do stroju? Dawno nie było tego, aczkolwiek ten mi się wydaje lepszy. Ten zdecydowanie jest inny w smaku, jest bardziej słodszy. Ten jest bardziej stonowany, no i szpinak ma. Co mi się podoba w Tajlandii? Patrzcie, tutaj jest 2-3 pasmówka nawet, droga przez miasto, to jest w jedną stronę. Tam jest pas zieleni w drugą stronę, 2-3 pasy. No i tutaj jest chodnik i tam znowu jest droga. No i pani tutaj robi zupę. I pani ma zupę z wontonami, więc no, myślę, że to dobry pomysł. Będziesz jadła taką? Spróbuję wontona od Ciebie i wtedy zdecyduję. Pani już tutaj sobie siedzi na skuterze, no bo nie ma gdzie. No i kroi wieprzowinę dla mnie, zobaczcie. Czerwona wieprzowina, tak ona się nazywa. Widzę, że moja zupa już zalana, pięknie wygląda, coś tutaj wystaje. O, To ja Ci to podjem. jakieś kokardki. Delikatna ładnie. zupa będzie, widzę, jest już jaśniutka. Marika jest dość sprytna w nowych miejscach. Najpierw ja biorę zupę, Marika próbuje, czy jest dobra, dopiero później bierze sobie. No więc się skusiła, bo zupa bardzo dobra. No taka wręcz powiem, że dla Mariki klasyczna. Klasyczna, dokładnie. Nie jest doprawiona prawie w ogóle, taka typowo rosołowa. Ale jest bardzo dobra w smaku. U mnie tutaj tylko wleciał sos rybny i... Aż się dziwię, że tylko sos rybny, bo naprawdę jest taka delikatna jak na niedzielnowe. Wracamy, Marice. Płacimy pani 120. Thank you, kopunka. Thank you. Zbieramy się. Oj, dobrze mi się tu siedzi. No piję jeszcze. Idziemy. Zjedliśmy, jedziemy już teraz odpoczywać do pokoju. Wróciliśmy już do pokoju. Jak widzicie, oświetlenie nie jest zbyt dobre, więc do pracy myślę, że na dłuższą metę by się nie nadawało, chyba że ktoś by miał lampkę. Moja się ostatnio popsuła. No i teraz jeszcze walczę z klimatyzacją. Mamy tutaj ustawione, że już jest nocny tryb, czyli powinna być cicha. Konkretna landara z niej jest, więc i trochę głośno. No, dosyć głośna. Właśnie tu już klikałam, już ustawiłam wszystkie minimalne te opcje, które powinny ją wyciszyć, wygłuszyć, ale póki co nic z tego. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Bardzo dziękujemy za wszystkie łapki w górę, komentarze i udostępnianie. I dziękujemy bardzo również. Wybiło 10 milionów wyświetleń na YouTubie. Jesteście niesamowici, dajecie powera. Bardzo dziękujemy, że z nami jesteście. Trzymajcie się, do następnego. Mua.